ซึ่งทำให้คนไข้บางทีอายเวลาไปทำงานคนก็จะมองว่าเอ๊ะนี่เป็นอะไรทำไมแก้มถึงตอบพี่ก็กินตั้งแต่ปี48พุงก็เริ่มป่องถึงปี53เพื่อนก็ถามว่าอ้วนเหรอแต่จริงๆไม่ได้อ้วนหรอกมันมีผลข้างเคียงของยาต้านไวรัสไปโรงพยาบาลเสร็จพยาบาลก็เลยวัดรอบเอวก็เลยเปลี่ยนสูตรยาใหม่ให้ช่วงนั้นก็ทำงานบริษัทอยู่ทำงานห้างแต่พอดีห้างเข้าสายเข้า10 โมงครึ่งพี่ก็กินยา8 โมงก็ไม่มีปัญหาพอปิด4 ทุ่ม2 ทุ่มก็ถึงเวลาแล้วก็เลยขออนุญาตเข้าห้องน้ำก็เลยแอบไปกินในห้องน้ำแต่บางทีเพื่อนก็ถามเหมือนกันว่านี่ยายก็บอกอ๋ออาหารเสริมก่อนหน้านั้นก็มีแฟนเลิกกันเพราะว่าแฟนจับได้ว่าเขาติดเชื้อเขาเห็นยาเขาก็เลยเข้าไปเซิร์ชใน Google เซิร์ชชื่อยาเสร็จมันก็ขึ้นมาเป็นยาต้านไวรัส HIV เขาก็เลยตกใจเขาก็เลยถามว่าไม่เปล่าไม่เป็นแล้วเขาก็เลยบอกเอานี้พี่เซิร์ชเห็นถ้านั้นไปตรวจเลือดไปอย่างนี้เราก็ถ้านั้นก็บอกความจริงกันแล้วกันเขาก็อึ้งไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็ไปทำงานพอกลับมาเขาก็หนีไปจริงๆเราเคยคิดอยู่นะปัจจุบันมียาแพปมาก่อนการสัมผัสเชื้อหลังการสัมผัสเชื้อแต่ถ้าเวลาเรามีแพปก่อนก็เห็นเขาคนไม่ได้ต้องกินยาต้านไวรัสอยู่ทุกวันนี้เวลาทำให้เราเข้มแข็งขึ้นทำให้เราแบบสร้างภูมิคุ้มกันพอเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ทำให้เราแบบแก้ไขปัญหาได้แต่บางปัญหาเราแก้ไขไม่ได้เราควบคุมไม่ได้เราก็โยนทิ้งไป ปล่อยมันไปเบื่อก็เที่ยวนั่งรถไฟเที่ยวชิวๆนั่งรถไฟไปโน่นไปนี่มองทุ่งนามองภูเขาอะไรแบบนี้มันรู้สึกผ่อนคลายมากให้ทุ่งนาเขียวๆแล้วก็ให้เจอมิตรภาพที่เราไม่เคยเจอก็ให้เปลี่ยนประสบการณ์อยากให้สังคมปรับความเข้าใจใหม่ว่า HIV มันไม่ได้น่ากลัวปัจจุบันนี้รักษาได้ไม่ตายมีชีวิตได้ตามปกติทำงานมีแฟนบางคนก็สามารถมีบุตรได้ถ้าเอากินยาตรงเวลาอายุเราก็จะยาวไปจนหมดอายุไขVideo supported by Gilead and Equity Initiative. The the video was in Thai, but here's a summary of what was said in the video. So the video is a story of a guy who has been on ARV for 15 years. People think, so this is what the video says, people think I will die soon, and I was determined to live a long life. I am beautiful, I am living with HIV. I was used to hearing and seeing images of people who die of AIDS and that there is no cure, so I was scared. I was forced to leave my work because they found out about my HIV status. Previously, ARV were expensive as it was not covered under the National Health Scheme. I started to take ARV in 2005, and I had some side effects and then changed regimen. I used to go to the toilet to take ARV so people don't know I am HIV positive. My boyfriend found out I am HIV positive because of my medication, and he searched on it on Google, and then he left me. If there were pre-exposure prophylaxis at that time as an option for prevention, I think this is a good option. Time has made me stronger and know what's important in life. I like traveling on the train and see the greenery in the countryside. I want our society to understand that people living with HIV is not scary and that HIV can be treated. It doesn't mean sudden death. You can have a normal, healthy life, can work, have a meaningful relationship, and can have children if we take medicine every day. Yay. Welcome back to the session on U equals U. So the U equals U is a landmark research finding about people living with HIV with undetectable viral load cannot pass on the virus through sexual transmission. This finding was based on studies like HPTN, Partners, Opposites, and Partners 2 studies. The Partners 2 study, which is a real-life study, showed that among 77,000 condom-less sex acts among gay men and other men of sex with men, there were 0 transmissions linked to their HIV-positive partner.
the US CDC presented 100% effectiveness of antiretroviral therapy for people living with HIV to prevent sexual transmission. This also highlights that the optimal use of ART is an effective prevention strategy to reduce the risk of acquiring or transmitting HIV. For this session, I'm going to present the community perspective of U equals U, which has been gathered by AppCom through our online survey and online consultations from April this year. The U equals U in the perspective of the community. So in this presentation, I'm going to present how U equals U is understood in the countries that we work with. Is there a common understanding about U equals U among key populations and communities in Asia and the Pacific? Are there existing community-led campaigns, activities, or interventions about U equals U in the region? And what needs to be done in relation to U equals U and disseminating the key messaging? But before I proceed, I would like to acknowledge our partners, EPIC Project and Prevention Access Campaign. Without them, we were not able to gather this information. So the awareness and understanding of U equals U within the community. So in June 2020, AppCom organized an inception meeting or online discussion on undetectable is equal to untransmittable. The objective of this online discussion is to assess the level of understanding about the principal landmark of U equals U, being able to build a consensus for a set of key messaging to develop an SBCC or SBCC based on U equals U, and agree on implementation strategies to improve the HIV cascade, particularly the access to ART among people living with HIV. So the information in the following slides are as of June 2020, and the information may have changed already by now, but the information here were the basis of our programs for U equals U in AppCom. So a project officer in Nepal said last June that in the current HIV program, there is no awareness or any advocacy-related programs about U equals U in the country. A community partner in Myanmar said in June 2020 that there is no U equals U in the country. In Indonesia, a partner said that the U equals U campaign is echoed by the country in tackling HIV/AIDS and provide comprehensive information about HIV prevention. In the Philippines, the Department of Health 2020 to 2022 HIV strategic plan is adopting U equals U as an important component of its combination prevention strategy. So there is from the information coming from the different countries, there is a different level of understanding of U equals U and a different level of implementation of key messaging or implementation strategies that is being implemented in the country in relation to the U equals U campaign. So from the low level of awareness of U equals U at the community level towards implementing or towards integrating the U equals U key messaging in the strategic plan of the health programs at the country level. So why is U equals U important for the community? In community's perspective, through the messaging of U equals U, we aim to reduce stigma and discrimination, not only amongst the MSM community, but also within the health providers. Through the U equals U, highlighting on that people living with HIV who has undetectable viral load has zero risk of transmitting the virus. We aim to improve the uptake of ART among people living with HIV and also retain them or retain us in adherence.
The WHO recommends ART for all people living with HIV as soon as possible after diagnosis without any restrictions of CD4 counts. For antiretroviral therapy, the science is strong and clear that the data shows that the effectiveness of ART with viral suppression is estimated to be 100% for preventing sexual transmission of HIV. This is backed by US CDC, US Center for Disease Control and Prevention. So Upcom conducted an online survey on U equals U to get the opinions of people living with HIV and the people working for the community about their perspectives on the subject. So this was conducted through an online survey, and we have gathered respondents from within Southeast Asia. So most of the respondents said that they feel that they have information about U equals U. Most of the respondents said that, or none of the respondents said that there's no missing in the information that they have, and that the information about U equals U is enough, and U equals U has changed the way they see themselves. So people living with HIV has changed, because of U equals U has changed the way they see themselves as undetectable, and they are not able to transmit the virus to their sexual partners. However, some of them has reported that not all of their friends has understood the U equals U. Thereby, there are some misunderstandings and questions from people around them of what is undetectable and untransmittable. Most of the respondents knew about the ART, and the PLHIV who responded to our survey are on treatment. However, there are still some challenges in taking the ART, like remembering when to take the pills. Some of the challenges are worries about the pills not working, accessing the treatment, and having to attend regular appointments for testing. So one of the main challenge and barrier for people living with HIV to access the treatment, according to the results of the online survey, is the stigma and discrimination from the health service providers. And the barrier, the stigma is based on the HIV. The stigma and discrimination is coming from the health service providers. And the experience of stigma and discrimination in healthcare setting results in the people living with HIV avoiding healthcare facilities. So as a recommendation from our respondents, we are advocating with the government or with national programs to integrate U equals U as part of the HIV programming at the country, and working with the local organizations so that they have more information on U equals U, putting more information on or making the information more available, such as putting information on the APCOM website, and also do more research on U equals U, particularly a community-led research. So yeah, that's the results of the APCOM survey. Do we have questions, Vanessa? No question? How many responses do we have? Around respondents?
how many respondents do we have? Huh? No, I mean for the survey, how many respondents did we get for the U equals U? 1,200 respondents. Yeah. So we have a question here about how many respondents did we get for the survey, and it's like 1,200 participants on the online survey. For virtual participants who have questions, you can just type in your questions about the U equals U perspective in the community, and then we will be playing the video again that we have presented earlier.ช่วงเวลาหนึ่งเขาเคยพูดว่าอยู่ไม่นานก็ตายเขาก็เลยนิ่งเขาก็เลยไม่พูดต่อเขาก็คิดในใจว่าให้มันรู้ไปสิว่าฉันตายฉันจะอยู่ไว้ถึง70-80 ปีจะให้รู้ว่าใครจะไปก่อนฉัน ฉันจะเป็นอมตะตลอดไปฉันสวยเลือกบวกก็มีคนในครอบครัวติดเชื้อ HIV เพื่อนหลายคนก็เสียชีวิตด้วยการที่บ้านบอกว่ามันไม่มียารักษานะก็ให้นอนป่วยตายผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็เลยเป็นภาพติดตาคนถึงทุกวันนี้เลยว่าถ้าติดเชื้อ HIV ต้องตายย้อนกลับไปเมื่อปี 2547 ตัวเองชอบเที่ยวกลางคืนแล้วก็มีแฟนอันก็ไม่ได้ป้องกันแล้วเริ่มป่วยก็เลยขอไปตรวจหาเชื้อ HIV คุณหมอก็โทรมาบอกว่าก้ำกึ่งครับผมไม่แน่ใจว่าคุณติดเชื้อ HIV หรือติดเชื้อซิฟิลิสให้มาตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตรวจเจอเป็นโพซิทีฟแบบแรกที่รู้สึกแบบท้อใจมากแล้วก็แบบสมองก็เบลอหงคือไม่รับไปช่วงนั้นเศร้าใจก็ปรึกษาใครก็ไม่มีทางออกก็เลยกลับไปบ้านตอนนั้นเสียใจมากกลับไปบ้านที่บ้านก็ไม่ยอมกินข้าวด้วยก็กลัวบอกแม่ก็ตกใจนิดนึงแม่ก็ฟังแม่ก็บอกว่าไม่สบายก็ดูแลตัวเองนะลูกแม่อยู่ไกลแม่ขึ้นไปดูแลนะเขาก็รู้สึกเสียใจก็เลยหนีกลับมากรุงเทพตอนนั้นทำงานบริษัทเราก็สนิทกับฝ่ายการตลาดคือด้วยความที่เราตกใจเราไม่มีทางออกเลยเราก็เลยไปบอกฝ่ายการตลาดก็เลยตัดสินใจไปบอกฝ่ายบุคคลก็เลยตัดสินใจบีบใบเอาออกแล้วก็เอาเขียนใบลาออกฝ่ายการตลาดก็บอกว่าพี่จะช่วยนะสุดท้ายหาย Google จะส่งเราไปอยู่วัดพระบาทน้ำพุตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าไม่นะเราไม่ขนาดที่ต้องเป็นถึงขนาดนั้นต้องไปนอนที่วัดพระบาทน้ำพุพอดีทางคลินิกที่ตรวจพบก็เลยแนะนำให้ไปรักษาที่สถาบันบรรลักษณ์นาราดูนปี 2547 ยังไม่มียาต้านไวรัสช่วงนั้นไม่เข้าระบบประกันสังคมบัตรประกันสุขภาพยาอาจจะแพง 20,000 30,000 คุณหมอก็เลยดูเกณฑ์ก่อน CD4 ถ้า CD4 ยังไม่ต่ำกว่า 200 ก็ยังไม่ได้กินยาต้านไวรัส HIV ก็เลยเพิ่งมากินยาเมื่อปี 2548 เป็นตัว GPO VIS 30
ซึ่งกิน2เวลาเช้า8โมงกับ2ทุ่มแต่ยาตัวนี้มีผลกระทบก็คือทำให้พุงป่องแก้มตอบขารีบแข็งรีบซึ่งทำให้คนไข้มันทีอายเวลาไปทำงานคุณก็จะมองว่าเอ๊ะนี่เป็นอะไรทำไมแก้มถึงตอบพี่ก็กินตั้งแต่ปี48พุงก็เริ่มป่องถึงปี53เพื่อนก็ถามว่าอ้วนเหรอแต่จริงๆไม่ได้อ้วนหรอกมันมีผลข้างเคียงของยาต้านไวรัสไปโรงพยาบาลเสร็จพยาบาลก็เลยวัดรอบเอวก็เลยเปลี่ยนสูตรยาใหม่ให้ช่วงนั้นก็ทำงานบริษัทอยู่ทำงานห้างแต่พอดีห้างเข้าสายเข้า10 โมงครึ่งพี่ก็กินยา8 โมงก็ไม่มีปัญหาพอห้างปิด4 ทุ่ม2 ทุ่มก็ถึงเวลาแล้วก็เลยขออนุญาตเข้าห้องน้ำก็เลยแอบไปกินในห้องน้ำแต่บางทีเพื่อนก็ถามเหมือนกันว่านี่ยายก็บอกอ๋ออาหารเสริมก่อนหน้านั้นก็มีแฟนเลิกกันเพราะว่าแฟนจับได้ว่าเขาติดเชื้อเขาเห็นยาเขาก็เลยเข้าไปเซิร์ชใน Google เซิร์ชชื่อยาเสร็จมันก็ขึ้นมาเป็นยาต้านไวรัส HIV เขาก็เลยตกใจเขาก็เลยถามว่าไม่เปล่าไม่เป็นแล้วเขาก็เลยบอกเอานี้พี่เซิร์ชเห็นถ้านั้นไปตรวจเลือดไปอย่างนี้เราก็ถ้านั้นก็บอกความจริงกันแล้วกันเขาก็อึ้งไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไปทำงานพอกลับมาเขาก็หนีไปจริงๆเราเคยคิดอยู่นะปัจจุบันมียาแพ้ไหมก่อนการสัมผัสเชื้อห่างการสัมผัสเชื้อแต่ถ้าเวลาเรามีแพ้ก่อนก็เห็นเขาคนไม่ได้ต้องกินยาต้านไวรัสอยู่ทุกวันนี้เวลาทำให้เราเข้มแข็งขึ้นทำให้เราแบบสร้างภูมิคุ้มกันพอเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ทำให้เราแบบแก้ไขปัญหาได้แต่บางปัญหาเราแก้ไขไม่ได้เราควบคุมไม่ได้เราก็โยนทิ้งไป ปล่อยมันไปเบื่อก็เที่ยวนั่งก็ไปเที่ยวชิวๆนั่งก็ไปนู่นไปนี่มองทุ่งนามองภูเขาอะไรแบบนี้มันรู้สึกผ่อนคลายมากให้ทุ่งนาเขียวๆแล้วก็ให้เจอมิตรภาพที่เราไม่เคยเจอก็ให้เปลี่ยนประสบการณ์อยากให้สังคมปรับความเข้าใจใหม่ว่า HIV มันไม่ได้น่ากลัวปัจจุบันนี้รักษาได้ไม่ตายมีชีวิตได้ตามปกติทำงานมีแฟนบางคนก็สามารถมีบุตรได้ถ้าเรากินยาตรงเวลาอายุเราก็จะยาวไปตรงหมดอายุไขI was used to hearing and seeing images of people who die of AIDS and that there is no cure, so I was scared. I was forced to leave my work because they found out about my HIV status. Previously, their ARV were expensive as it was not covered under the National Health Scheme. I started to take ARVs in 2005, and I had some side effects and then changed regimens. I used to go to the toilet to take ARVs so people don't know I am HIV positive. My boyfriend found out I am HIV positive because of my medication, and he searched on it on Google, and he then left me. If there were pre-exposure prophylaxis at that time as an option for prevention, I think this is a good option. Time has made me stronger and know what's important in life. I like traveling on the train and see the greenery in the countryside. I want our society to understand that people living with HIV is not scary, that HIV can be treated, and it doesn't mean sudden death. You can have a normal, healthy life, can work, have a meaningful relationship, and can have children if we take medicine every day. So those are the information that we can share on the perspective of community on U equals U. For the afternoon session, we have online demand generation. Using the online platform to disseminate the key messaging on U equals U. And also we have a facilitated discussion on U equals U and national HIV programming
with speakers from Philippines and Indonesia, which will be moderated by Dr. Nitaya. That will be at 4:30 in the afternoon. So if there are no questions, I don't. Oh, you have a question? Hello. I want to ask that can the perception of U equals U could ever be succeed when even the wrong perception of PL-HIV couldn't be overcome? Self-stigma. So I think that is called the self-stigma of people living with HIV. I think one of the main kind of goal or challenge that we need to overcome, especially for people living with HIV, is how to change the perception about themselves, that HIV is not a defining factor of who they are, and that HIV does not, or the HIV should not affect the way they live and the way they work. The U equals U should strive to kind of break that barrier and to enable the people living with HIV seek for treatment and also access treatment and also retain themselves on treatment so that they're able to reach an undetectable viral load. Thank you for your answer. Okay, thank you. If there's no other questions, then we can close the session, and then maybe I'll see you in the third session this afternoon, the third and the fourth session.